สวัสดีค่ะอาจารย์ตัวนี้หนูจะพรีเซนต์รายงาน Improving Economics Students China's Productor to World's Productor and compare Singapore Airline with Air China Roster Ratio Analysis ส่วนที่1 China's Productor to World's Productor ขนมไหว้พระจันทร์เป็นขนมที่ทางขึ้นเพื่อใช้ในเทศกาลกลางฤดูใบไม้ร่วงหรือเทศกาลไหว้พระจันทร์ในคืนวันเพ็ญในเดือนเปษดังปฏิทินจริงจุเข็มขนมไหว้พระจันทร์เป็นที่นิยมในหลายชาติมีการบริโภคกันอย่างแพร่หลายมากมายรสชาติขนมเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปมีลูกค้าประจำค่อนข้างแน่นอนโดยเฉพาะกลุ่มที่ต้องการเสือเพื่อใช้ในพิธีกรรมตามความเชื่อของบรรพบุรุษที่สืบทอดมายาวนานการพัฒนาไส้ที่มีความหลากหลายเพิ่มขึ้นเช่นไส้ไอศครีมไส้ครีมไส้กาแฟเป็นต้นไปสู่กลุ่มลูกค้าที่เสือไปทานหรือฝากย่าและเพื่อนมากขึ้นจุวนขนมไหว้พระจันทร์เป็นสินค้าที่ขายดีได้ตามฤดูในช่วงเทศกาลขนมไหว้พระจันทร์เป็นสินค้าที่อาจเสียหรือหมดอายุได้เร็วกว่าสินค้าทั่วไปเมื่อวางขายในตลาดสามารถขยายฐานลูกค้าออกไปในกลุ่มลูกค้าอื่นๆการขยายตลาดกลุ่มผู้ที่เสือไปทานเล่นหรือฝากเพื่อนๆการขยายตลาดส่งออกปัจจุบันประเทศยุโรปประเทศอเมริการวมทั้งประเทศในอาเซียนที่มีคนจีนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากเช่นมาเลเซียสิงคโปร์เป็นต้นซึ่งตลาดเหล่านี้ถือเป็นช่องทางใหม่ที่เป็นที่เพื่อนสำหรับผู้ผลิตขนมไหว้พระจันทร์ปัญหาและอุปสรรคความเสี่ยงทางด้านกลุ่มลูกค้าที่เสือไปไหว้ลดลงทั้งให้จำนวนประชากรกลุ่มที่เสือขนมไหว้พระจันทร์เพื่อใช้ในพิธีไหว้ลดลงความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจถ้าเศรษฐกิจดีประมาณและการเสือขนมไหว้พระจันทร์จะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีการเสือขนมไหว้พระจันทร์จะลดลงความเสี่ยงด้านต้นทุนการผลิตขนมไหว้พระจันทร์เพิ่มขึ้นเช่นเปลี่ยนสาลีน้ำตาลไส้ต่างๆรวมทั้งต้นทุนด้านบรรจุภัณฑ์และการขนส่งตัวอย่างขนมไหว้พระจันทร์แห่งเมืองกุ้ยหลิงเป็นศิลปะที่ใช้สถานที่สำคัญของเมืองกุ้ยหลิงมาแสดงถึงถิ่นฐานที่ผลิตและให้ความสวยงามเปลี่ยนใหม่อย่างที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนโดยเป็นรูปของภูเขาที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองกุ้ยหลิงและรสชาติของขนมไหว้พระจันทร์แห่งกุ้ยหลิงนี้ยังมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของกุ้ยหลิงคือรสชาติที่หอมและอมหวานนิดหน่อยเมื่อคนจีนได้กินก็จะรู้ว่าเป็นรสชาติของกุ้ยหลิงและถ้าคนต่างชาติที่ได้ลองชิมก็จะได้บรรยากาศของกุ้ยหลิงทันทีและในการบรรจุผลิตภัณฑ์ที่ใช้กล่องห่อเลี่ยมในการบรรจุเล็บในกล่องจะมีภาพเผินหลังที่สวยงามที่จะสร้างบรรยากาศของขนมให้เพิ่มมากขึ้นและให้ความสวยงามกับตัวผลิตภัณฑ์ให้เติมเต็มความสนใจและเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าชิ้นนี้เราอาจจะส่งไปประเทศสิงคโปร์เพราะว่าประเทศสิงคโปร์มีคนจีนเป็นจำนวนมากและขนมไหว้พระจันทร์ของเรามีต้นทุนค่อนข้างและสูงกว่าขนมไหว้พระจันทร์ทั่วไปเราจึงเลือกประเทศสิงคโปร์เพราะว่าประเทศสิงคโปร์มีเงินเป็นดอลลาร์สิงคโปร์ซึ่งเป็นค่าเงินที่สูงและค่าครองชีพก็สูงด้วยจึงสามารถเพิ่มมูลค่าตบหน่วยได้เยอะกว่าประเทศสิงคโปร์มีคนจีนประมาณ 76.5% ที่นั้น
มีพิธีกรรมไหว้พระจันทร์เหมือนกันและประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่ไม่ไกลจากจีนมากเกินไปจึงเป็นประเทศที่เหมาะสมที่จะส่งออกไปขายต่อไปหนูจะวิเคราะห์สายการบินสิงคโปร์กับสายการบินจีน I will introduce the two airline companies simply. Singapore Airlines has a history of more than 60 years. It grew out of Malay Airways, which began operating scheduled flights between Singapore and Kuala Lumpur in an airspeed console plane in 1947. 26 years later, Malay Airways, which was renamed MSA in 1963, split into two, Malaysia Airlines and Singapore Airlines. It is from this moment on that Singapore Airlines commenced its independent operations. Air China was established and started operations on 1 July 1988, formerly the Beijing-based International Carrier Division of Civil Aviation Administration of China. It was renamed in 1988 when the government decided to split the operating divisions of CAAC into separate airlines, each with its own name. First, we know ROCE is the amount that is compared with the return achieved on the capital. From this form, we can see that Air China is more than Singapore Airlines in each of the three data. So, as you see, the profitability of Air China cannot be denied. Second, we can see from two data, current ratio and quick ratio. Both of the two companies' current ratio are large, but lower their quick ratio. It is because they hold too much cash in their hand instead of the stock. In airline market, we can't reserve the seat for next time, so it may be the reason of type of business. Large current ratio means that they have too much cash in their hand. It also means there are less efficiency for their money. Maybe it is also the reason of industry, but to Singapore Airlines, they should pay much more attention to their financial. It is much larger than Air China. It also means the companies will be bankrupt. Through the working capital ratio, stock turnover period is more days for Singapore Airlines than Air China. Credit payment period Singapore Airlines is much longer than Air China. We have to say, Air China should learn some methods about cash management. We have to pay attention to the ratio of gearing and investor cover. According to the graph, we can see that Air China is trading by financial leverage. Compared with Singapore Airlines, in my opinion, Singapore Airlines has more healthy methods to make business. Finally, on investment ratios, EPS is required to be listed on the face of income statement. It must be important. Such is the fact. The investor ratio is more tend to give the information to audience how much you can make the profit to be our company's shareholders. Through EPS, we know Air China can make more profit per share, but don't forget PE ratio. It shows the confidence the market has more than Air China. The last three ratios can show the percent of market price we would have. In my opinion, the Air China has more future than Singapore Airlines. So, the summary is, composite odds analysis we learn from is that if you want to invest a company or buy dividends, it is better to buy Air China.
because Air China has more future, but there also has some difficult and methods need to learn from Singapore Airlines.